ังอังสาวงเมนสังวะระสัทธิตรงกอบได้คนสัตรังนังวิมันเตียนเกล็กเมนขนมอาตมาเจียปัญญาเขตจนตรกาเจียกองสาขยมสมอย่าบกกลเจียบัดแปรตัวดาซัมสันสมอนุโมทนีสังขเกียรเวตาสมาคมประครูอนุกุลสรกประนิตแปรรวมแตงแปรมหาทวมีลังการาจันสุจนแปรประทินสไดตีในสมาคมทวมแม่กะเทกัมบูเจียรวมแตงสมาชิกแตงอ้อประอังปุ๊ดอยจีดปุ๊ดอยตะโกสมอนุโมทนีมีนาชนำปีปอนดับประมวยสมาคมทอมกัตถกรรมบุจีได้บานดึกนวมบังกาดอยโลกมิจฉครูวจิรปัญญาสานสุจีได้บานดึกนวมสกรรมแบบฮีบดอยประครูทอมเมลังการาวจันสุจนเจียประปทินสไลตีในสมาคมทอมกัตถกรรมบุจีทั้งไงนี้พร้อมแต่งสมาชิกครุครุประอังบานเมียนออกกะเมียนพอบสำนางบานหมกทวายบังกุมทเวในเสกใดกรุบกอดไกรจุ่มปูประครูไรตะมุนีอุศรจิแปรใบดาสังแปรอนุกุลสระปนิตแปรจิตีกรุบสการะขนงเวลีออกกะในปรมแตงแปรเทรานุเทระประกาศนาสะมณะสะกรุบปองแตงอตูแตงสระปนิตแปรเจียบิเซปอนปอนอยู่แวะจนอยู่แวะในรียืงต่างอเงือบโชลางดำใบเวบัดกรุบตรงจีดในประเดี๋ยวในจักรกัมพูชีต่างอคณีปนะสมเจริญสมปัวเตปดาเรียงสามหักสัดยืนออยบ้านรุงเรืองดอยเฉยเมียงกอลเสรีสู้สดายยังชมเปรียงสมโชคกรมล้มเปรียบารมัยในเปรียนรบได้วงสัตราได้สร้างปราสาทหมอกรมกรงด้านขมายโบราณกลางกันกรมวัดอารามลือเสสโซสัตถ์โสดน้อยบอมนอรมลึกกุนปุตสังสนาผู้จึงเจียเนี่ยเจือเจียสมอสมาตามแบบโดนตาวงดานเทวดาหนึ่งช่วยชรมเชรงตอดปลอดย้อยอ้อยดาวพระเทพแม่ที่มหาโนโกปราสาทศิลากอมบางก้อนดาลเปรย์กัวอ้อยสรอไม่รมเหลืองลึกปรหาโนโกเจียดขมายโดยทมอกุงวงเนื้อล้อเรื่องปึงจุมโฮยืงซองเคิมโปพวมเพลงซ้อมนางโรบอกกัมพูชีมหาเริ่มกัดเมียนอยู่อ่องแว้งหายสมอกุณนะโอนโอนกุมเพยเอ้ยนะสมอคนให้สมเชิงแต่กลายปนปนสั้นให้ปนปนในโชว์แต่ได้สมนิมนต์พระองค์ครูสันสุจุมนะสารพันวิธีนะสมอรัตนเดนิมนต์จ่าตาอาคัดสังขารตราตุกบานศาสนาเปรียงนึกสอบทั้งไงสัตว์เมียนิสัยวิโบราณปรังเรียนปรังสนับ
chế chăm ban cần tam lum an ban cây sọc ít miên sọc na mặc đây ngọc bánh chóp thâm sọc liệt cha tục tăng pi lục ni to từ mục đầy sọc nâng miên ruộng thua ngầm nhôm xóm bằng cung của bề thọ bề sáng bao vào đèn khắp sập ruộm chia trái rớt của cô rập chia lập tra chẳng này lô ca prê ru prê thiên này prê put vi sát tăng ông prê sa sa sôm côn trai rốt chuối khèm ra hỏi ban sọc khá tỏ riêng từ sôm ọ bà côn nông cha ta sân sự chôn đâm bây bạc nơi cam bị thi nhóm bà cạ rà nà nhóm sôm anh chương đàn lộp mình trai mình ti thom mà ca nguồn ăn miền chấm nạp ở rầm cho rùm đầm bay bao nửa cam bị thi nè về liệu cả nè sông mình chơi như vậy sông tay đây ở sa tô tầng ở nè sông chơi ở bậc nhom prakar na nhom bạn miền mô tân nạp phiệp lo cây lên sâm rạp กรรมธิสามัคคีภาพในขณะថ្ងៃนี้ได้บานឲ្យយើងខ្ញុំក្នុងនាមជាធម្មការសាសនាស្រុកពនិតព្រះបានចូលរួមឲ្យមានជាមតិដើម្បីថ្លែងអំណរអគុណចំពោះในกรรมบัตินี่ได้อ้อยยังขยมเมียนโมตนาเพียบบ้านสักได้ถ่าเชียสมาคมนี่ดำไปเจิญดลสักสานุสักจังอ้อดำไปมองตะตลสันตับถนบเนาแก่หาถ่านกน้องทีจักรยาทั่วสลับทัวนจริยาทัวดำไปสอบไปเจ็สมาคมดำไปเลิกสอบไปเจ็ดำไปเลิกโยสลับทัวนจริยาทัวดำไปอ้อยสักสานสักจังบ้านโยชีบบ้านสักใดทับเพียธาสลับทัวนำจริยาทัวสลับทัวบ้านสักใดธาดำไปอ้อยเมียนเชียสลัดทั่วบาดสักใดหล่อทือสักใดหล่อคือจะสลัดทั่วบาดสำหรับดำไปอ้อยสักสานสักอัดบันเชียบอมปีเปี้ยธาสลัดทั่วบางการนาเมียนสลัดทั่วหายก็แต่งแต่เนื้อนกแต่งแต่เมียนอัดกรุดลสัตว์โลกต่างหลายโดยงงเง็ดงงลผมบานดึงนกปุ๊บเตี๊ยบคุณตกบนบาดต่อคืออัดดึงการนาบานบอกสักสานสักทองบานบอกเชียบนู่อัตนาในเซลทัวนู่จักรยานทัวนี่หายสักสานสักบานนู่จำได้ไปเชียร์นี่ดอก
sắc khăn về sẹt sao đầm bay dọc tới ấp rồng khluôn sẽ là thừa ban sạch cái đại thà cứ chỉ chất nơi chà rìa thừa và chất đầm bay miền thừa sẵn đọc và nay đào nhẹ tuôn sỏi nít cứ cái hạ thà sẽ là thừa bờ chà rìa thừa ban sạch cái đại thà chia chà rìa đọc bọc sắc san sắc thật ốc đầm bay thui chà rìa dòng mách ở ban xong rung đọc nó sừng cùng và nó sừng cùng nếu cứ nấu sáng cũng nên đâm bay ở chơi sát xa là sát thật ốc mô đâm bay ôi mô thật tôn nấu ca sẵn đắp này này khen xa thật ốc này sẵn rạp nấu khăn ông đi nhóm bàn có đôi chiếc nhóm bàn phong đây chứ ná đâm bay nâng thật tôn nấu dọc nấu xe là thua nâng chạc ra thua đi đâm bay thật tôn cả ốc rộng ông bì lục cụ đại chia sáu công đồng bay lục lực làm nô không hề khó để cầm bát thi này chẳng chẳng bàn xong oi sắc sắc xa sắc thật ốc đồng bay từ tôi dọc bịa chẳng đi đồng bay dọc từ ốc rồng khuôn hay cứ dân nhom đôi chia đài chẳng nhom bàn miền cà trệ xong miền mặt tây nông dục bao thay ông nó quân nô không thay đi miền bình lư này chặt ra thọ đi đồng bay ban một đợt sọt ta đồng bạc nhập mạng đồng bay nó kẹp chỉ chịu dùng ông pi sẽ là thưa này chặt ra thưa ông pi sama cùng ban bằng phứ lang sản rap oi dân nhom liên cả phứ bắc nô quân tốt bọn ba quốc nước tiệp đó ban nô non sùng cùng chẳng nhập mạng sôm miền kia mà tết nông dụng bao phần này sôm quân nông ao bắc quân sôm tè đại bao sa tô sôm quân nè nhôm mình ti tham mà ca sọc bên đây press nguồn ăn lục miền chấm nạp ở rầm nước non về lễ ao cá này bắt tham chấm cá na sôm nạp mỏ sạ chấm bùa bị chấm bay này bắt trai rò đào sẽ cái đây cơ nạp đào sẽ cái đây chật thà nạp mỏ sạ chấm bùa press bay đa song sọc bên đây press hai cái trai chi bắc ruộng lục con đào sẽ cái đây kê rò vẹt chật thà bị khen sập sập cá nam mô a di đà phật chấm bùa và ông guru tham yên lang ca rao chan sĩ chun đại chi bát thiền sa đầy tí và ông guru bồ thị ratana yên ham hi đại chi anu bát thiền hê ra nhật nâng bệ cả rana chi mệt cha đại chi bát tham trai sang và ông guru cha tika sọc bần đệ bệ tăng o nâng sama chấp nay sama cung tham bậc tăng cam bồ chi nâng sông chấm ran po đại nhôm đại chi bát thiền ca ri ya lai tham bậc ca nâng sa sana sọc bần đệ bệ hay nâng chia bệnh thiên, sa ma cung mà cha sọc đời, sẽ cái đây chấm ran po rọp an bị nhom cả ná, chấm ran po đờ po ôn tầng o, đài cầm phong tài, ngôi bằng smart đập nơi cả bộ sợi được nọ cả bên đi, hay cả sông thay cung rọp an lục ôn cướp cướp ong nơi khẳng đọc đau thế tiêm cha, cái này hãy cho po ôn vĩnh ở cả đào ghế nó nâng à nâng lại xa tay về về lì lấy trong cái nát mà phê mình ban là tết sinh nhật luôn ai như tiệt tê còn thì như ôn tập cái nào mình cha chạm vấn đề trong cái nát mà thà bị khâu thon vì sao rồi mùi cọp quân mình cha thon vì sao tới bàn đó nó ôn mà chạm đó vẫn đứt ấy tê phù tài vẫn to cả sạch xa nâng còn à hãy thay đi trong cái nát map hiệp ban nâng lên nơi chia bờ thiên ở bắc đầm bay mà châu rùm trái đầm lên đó là prakara na chiêm chắc của bà ông vì sao tại đó là ôn từng học nghiệp phong đài hãy thay đi bờ thiên ở bắc trong cái nát map hiệp mình ban lên tại tơ ngầm pi bậc Phật sát sanh ấy thế cứ tham gia trong gì ngầm pi cả pi vọt khôn ôn mưa chao ở lư mùi mờ ôn cái đau đai rồi ớt bàn tay à lời nâng cái đau chất rồi mới có cái đau cài mình bò xe mình từng pí ấy à thì nhưng chẳng dân trom tí chân á bà xin chị dương mơ ông pi ca lụng bạ rồi bọc bọc mặt đai rồi bọc dương cứ bọc bạ chừng nâng tiệt mày nấy bốn cùi cái đau thằng ngay vừa ca nghiền nó đầm bay rọc lôi ở dương riền hãy chốt con tại dương mà ông cùi sẽ đạp bẩn nắng
hay bởi dân tôi thật cái đáy dân xong chỉ côn lộ ọt ọt đấy nó ở chân bỏ ọt triêm bích triêm dập hứ cót nửa mê riêng thơm mây xâm rạp chỉ vật bỏ dân cư ca bị vọt luôn bị bố bôn bôn tầng ọt ní tay tầy miên sẽ cái đây bật nà mũi thạ chân ạ bị vọt luôn ánh ở khai thì chia mà nụ lộ nửa khăn ông sần cùng mẹ nó bôn bôn hay chừng nâng từ tiết lột hạ bà dân chỉ dân ạ bị vọt luôn ban bùn chậm nọt ní mình trâm tại khai luôn từ chiêm nô lo nửa khôn ông sừng côn thế cái nam cha ôn ôn dương thay tầng ạ bị vọt luôn ấy ao miên bẩm nấn efficiency in life mình này thà bẩm nấn nửa khôn ông chỉ vất được bao dương từ tiệt mày nói ôn ôn dương dương trong ngàn na cơ tới dương trong khai chỉ chỉ vất được bao dương lo và xa hơn à mày nè ai chân bẩm men ôn na cọt cọt ôn na ọt miên chân dương dương cọt túc nửa khôn ông bên bên đây thật khu có bao rồi bỏ dường cái nam chắc có tròn chạm đài chẳng hạn á bị pro cái lô thật ngày nào mỗi bạn tật chất cái ta hopeless in life awesome không được khăn ông chỉ vất ban an được khăn ông ở vậy để dân ban cọt tục máu về thua ở dân bên power bên đây thật bị miên nữa dân mấy cầm lắng được khăn ông chất rồi bỏ dường phòng đài tìm mùi bà sân chia cả nam chắc cổ bỏ ông bơm tiền ôn ôn tầng ốc này chẳng áp bị vọt luôn ai nhờ khai từ chia mình luôn đại miên potential miền này thả sạ cả đàn của pol muối cứ dương trời té chưa chạy lực luôn ảnh ông lê cái thả believe in yourself ôn ôn và mà nét đại riêng thân nạ vượt xe lại thân nạ tị đọc muối cho tị đọc bí khẳng này hãy cho tị bầm bí tị bầm bấy tì bầm bốn bật thom nơi khăn nà ăn miến đấy nè đằng à chẳng bôn bôn từng ọc nia cầm bông tai bị vọt luôn từ rốt dụ bị chôn mũi đo cầm rù à mẹ nè hơi cơ dân từng ọc nia tay ta tăng chất hạ dân trong khai thì chia mà đu mới đẹp đáy à bị vọt luôn chẳng chấm nói đồng bốn cứ bôn bôn từng ọc nia trơ tay miên chùm nư chạy lực luôn anh mình nú cái nam mình cha cúp ông bôn bôn tặng ọc nè bà sinh chật vơ vậy ắt chưa chạy lực luôn anh ca nghe nâng ọt sầm ra chê mẹ nọt bôn bôn pê bì lìa pê ni bôn mà ông côi sạp bọn man nè tí bọn man máu dương kết tham mình toàn nâng ban ở vậy chả nè bọn tay nở thang ngay nam mùi đại bôn khai thì chia nạ đặc nôm mở rụp mùi ống nâng ban đăng thà đầm lấy để dương mong côi khẳng cả đau cả đau cả đau trong bệ hạ tết này tao bị miên đâm lây sầm rạp dương và bần nà phong đài cái nè chẳng bàn chậm nọt ní cứ ôn tầng óc nè lục ôn từ chui chạy lục luôn ai nha nếu pê về liền ní lục ôn riêng cứ bị bạn nè mẹ nè pê kha mình từ miên phải chay pê kha của miên hai ca riêng sốt cứ dương từ chậm nãy pê về liền nè lục ôn thì đôi lùng cha và ông kru anh ước con bầm tiếng bằng kêu thầm bên lăng cao cái nam cha kêu bằng ban bậc công nơi tin đi xua thằng lục chậm nay pe lia du ở bồn bồn du á du na kê nè thưa ca ban prạ khai tràn mình men kê chậm nay pe lia tê tê hỏi bồn bồn này cứ bồn thật đăng tha atma à, anh thơ giang na cả đói trơ tay chậm nưa chia chia lực luôn anh tụ bây chỉ kêu xa lòng bạo về tình nia bàn tay bơm mình nu chậm nét luôn anh chưa chạy lực luôn anh nâng tới một sạp bàn ấy bốn bốn bàn ấy chẳng tìm mũi chưa chạy nữa hà lấy dân trong riêng từ đó thằng nào mà hà bị chia lại vậy bởi trong dân thử thơm mà chào ôi tầng ọt thân em ạ tầng thơm ấy à bị bọt luôn anh tìm mũi tới chưa chạy lực luôn anh tụi bây chỉ nét đợt tên này bọt lực luôn anh mẹ nói bốn bốn sạp bàn ấy có đấy mấy tí pi bà sân chụp ôn trong áp bì vọt luôn anh ở căn tài khẳng hơi chỉ giúp về chôn đó cùng rú bà xong cùng rú khẳng nơi khăn ông tức đây này khai bà tì miền cháy ôn bà ôn tầng ốc này chụp nất tí pi lô ai chung ta miên mà chạc ca lực luôn anh giờ lấy bà ôn dù biển này nghe bìa giờ khăn phì đần mình nú bà sân bà thơ vậy ở miền mà cha ca lực luôn ai thế mà đồ nâng từ tu phía bà ra chơi cho ra anh bà phật
ឧទាហរណ៍ថាប្អូនមកអង្គុយស្ដាប់នៅទីនេះបងប្អូនឥឡូវអង្គុយឲ្យត្រង់អង្គុយឲ្យត្រង់បន្តិចណាអង្គុយឲ្យត្រង់ហើយបងប្អូនពិបាកបត់ជើងបងប្រាស់អេរយាបត់មួយអាចប៉ែនបានបើពិបាកឃើញណាបបាក់យើងដោអេរយាបត់មកឥឡូវយើងប៉ែនប៉ុន្តែប៉ែននឹងប្រយ័ត្នផងប្រយ័ត្នបងប្អូនប្រយ័ត្នតឹងខោណាហ្នឹងហើយកាមេរ៉ាច្រើនណាប្រយ័ត្នគេឡាយជាប់ហ្នឹងហើយឥឡូវអង្គុយឲ្យត្រង់ត្រង់ហ៎ហ្នឹងហើយហ្នឹងអញ្ចឹងបានល្អហ្នឹងហើយឲ្យត្រង់មកណាពេលដែលប្អូនអង្គុយខ្លួនឯងឲ្យត្រង់ប៉ុណ្ណេះហើយលោកគ្រូប្រាប់ប៉ុណ្ណេះតើប្អូនឈ្មោះថាមានម្ចាស់ការលើខ្លួនឯងដែរឬអត់មានមានហ៎ថ្ងៃនេះបើប្អូនមិនមានម្ចាស់ការលើខ្លួនឯងលោកគ្រូប្រាប់ហើយប្អូនទៅដេកបាត់ហើយមែនអត់អញ្ចឹងប្អូនអភិវឌ្ឍខ្លួនបាត់ហើយមែនទេប្អូនទៅធ្វើការនៅទីណាគណៈម្ចាស់គ្រូព្រះអង្គខ្លាយទៅជាអ្នកដឹកនាំគេក៏ដោយបើចង់កសាងសមិទ្ធផលអីមួយកុំបើគុណម្ចាស់មាននៅម្ចាស់ការលើខ្លួនឯងសមិទ្ធផលនឹងអត់អត់ពិបាកទេដោយព្រះអង្គគ្រូធម្មាលង្ការោមកនៅទីនេះដំបូងខ្ញុំគណៈស្ដាប់មកថាមានតែជ្រុកមកគូបងប្អូនប៉ុន្តែយើងក៏លេខមើលឥឡូវឃើញឯគេខ្លះសមិទ្ធផលច្រើនណាច្រើនអត់ច្រើនច្រើនបំផុតណាឃើញអត់ដោយសារតែលោកមានម្ចាស់ការលើខ្លួនឯងការងារអ្វីក៏សម្រេចដែរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដូចគ្នាណាបងប្អូនប្រកាសនឹងច្បាស់ជឿជាក់ថាទៅមុខខ្ញុំរៀនហើយខ្ញុំមានការងារធ្វើអត់ខ្វល់ពីអ្នកដទៃទេគេចង់ការប្តីក៏ការទៅប៉ុន្តែសំខាន់ខ្ញុំមានម្ចាស់ការមួយថាខ្ញុំត្រូវទៅរៀនឲ្យដល់មុខមែនទេបងប្អូនដូចគុណចាស់ព្រះអង្គពិធីកគុណចាស់នេះគឺរៀនសិតឲ្យបានខ្ពស់មែនទេដូចលោកយាយនុនរងអីចឹងទៅស្គាល់លោកយាយហ៎ស្គាល់ហ៎អាដូចគុណចាស់ព្រះអង្គសិនសុខានឹងលោកជឿជាក់លើខ្លួនឯងបានលោកមកកាន់ពិធីកនេះបានកណាម្ចាស់ក៏ចឹងដែរអញ្ចឹងចំណុចទី2ថាម៉េចបងប្អូនមានម្ចាស់ការលើខ្លួនឯងទី3បងប្អូនទាំងអស់គ្នាចង់ឲ្យអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងឲ្យកាន់តែខ្លាំងជាងនេះទៅទៀតគឺត្រូវវាយតម្លៃទៅលើខ្លួនឯង Evaluate to yourself ចំណុចនេះមនុស្សភាគច្រើនច្រើនតែទទួលបានភាពបរាជ័យការរីកគុណពីអ្នកដទៃនៅពេលដែលខ្លួនឯងមិនទទួលស្គាល់នៃការវាយតម្លៃពីអ្នកដទៃបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបងប្អូនណោខាងក្រោយឲ្យត្រង់បន្តិចណាបងប្អូនកុំរៀនស្ដាប់ការបកស្រាយឬមួយលោកគ្រូប្រើការច្រត់ចង្ការបង្ហាញអំពីចំណុចខ្សោយរបស់ខ្លួនឯងហើយមែនទេចង់បងប្អូនតាំងចិត្តថាឲ្យត្រង់បើយើងប្រៀបធៀបអំពីជីវិតរបស់យើងពិបាកជាងនឹងទៅទៀតបងប្អូនហើយគ្រាន់តែប៉ុណ្ណេះយើងគិតថាក្តៅយើងគិតថាពិបាកបវត្តដាក់នៃជីវិតវិលទៅវិលមកពិបាកជាងនឹងផងមែនទេបងប្អូនចឹងចំណុចទី3បងអូនត្រូវតែវិតម្លៃលើខ្លួនឯងឧទាហរណ៍ថាយើងរៀនថ្ងៃនេះយើងរៀនមួយខែហ្នឹងទៅយើងគិតថាដូចអត់មានការរីកចម្រើនណាដោយសារតែយើងអត់ត្រូវអត់សូវបានអានសៀវភៅប៉ុន្តែបើសិនជាបងអូនវិតម្លៃថាការដែលខ្ញុំមិនអានសៀវភៅហ្នឹងវាធ្វើឲ្យខ្ញុំហាក់បីដូចជាមានចំណេះខ្សោយណាយើងនឹងដោះវិធីសាស្ត្រមួយគឺព្យាយាមអានសៀវភៅឲ្យបានច្រើនសួរថាបងអូនខ្លាចទីជាមនុស្សអ្នកដែលរីកចម្រើនណាបងប្អូនបងប្អូននឹងរីកចម្រើនណានឹងរីកចម្រើនផងដែរនៅពេលដែលបងប្អូនព្យាយាមវិតម្លៃលើខ្លួនឯងហើយការវិតម្លៃលើខ្លួនឯងនេះទៀតគណៈម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គបងប្អូនត្រូវតែដឹងថានៅពេលដែលអ្នកដតី criticize on ours on yourself មានន័យថានៅពេលដែលអ្នកដតីគេរិះគន់មកយើងត្រូវតែគិតថាតើការរិះគន់របស់គេចង់ឲ្យរឿងរីកចម្រើនឬមួយក៏យ៉ាងណាត្រូវចងចាំថាការរិះគន់ការនិយាយពីចំណុចខ្សោយយើងទាំងអស់មិនមែនសុទ្ធតែជាចំណុចអាក្រក់ទេគេស្រឡាញ់យើងទើបគេនិយាយចំយើងតែម្ដងមែនអត់បងប្អូនតែបើការរិះគន់ក្រោយខ្នងជាចំណុចមួយដែលពិបាកនឹងទទួលយកប៉ុន្តែនេះបងប្អូនកំពុងតែសិក្សាអញ្ចឹងស្រាប់តែលោកគ្រូប្រាប់ថាបងប្អូនហាក់បីដូចជារៀនអញ្ចឹងមិនរីកចម្រើនអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវកែតម្រូវពេលនោះបងប្អូននឹងមានការរីកចម្រើនផងដែរស្រាប់បានណា
hai chấm nốt trong cào bẩm phật đại phật ôn nừng rít chấm ra hai nừng áp bị bọt luôn anh nơi pê đại phật ôn score luôn anh chấm ba loa ôn phật ôn à lấy dân score luôn anh nhận chao ai mở chia nà nà chia nà nà chao ai tặng ở khnề chia nà nà score luôn anh chấm ba phần xưa thầy chia nà nà ở đằng tại chao ai dân bạch chia vậy mà lấy chào tặng ở khnề mùi rồi ngay chia vậy khnông niêm chia xa nữa sao bà ôn score luôn anh tha luôn anh từ mốc thử thơ dân bạch mới đi dây bẹ lục ru mùi mở thử thơ mấy không riêng nữa riêng lực tự chất luôn anh à lấy bà ôn và hai chị bị bạn nâng chào bà ôn rõ ngay cứ score luôn anh thầy chia sợ bàn tay cầm lòng bê để bà ôn cầm bông tại score luôn anh chia sợ bê bà lia khá ọt đăng thật thầy thơ dần mắt ai khai thầy chia sợ mũi đó là ọ thế chùm nốt ni lúc khu khoan là trong bà nam thà bà ôn á mình toàn score luôn ai chứ ba bà ôn nơi ta rô cần lưu vì vọt luôn tự ạch mục tự mục ạch rùa chứ ô tí hoa tha nẹ đợt tí kê ta anh ta sao dừng bà ôn bà cài bà ôn lung đừng bị ca sở sao bì nẹ đợt tí tại bà ôn mình ban score tha à kê ta sao anh nhưng chọn lược chứ rư mùi cơ chọn ban ấy hốt rư mùi có chọn ban ấy mùi bà ôn nơi ta bà ra chơi mày nói bà ôn chân chậm nói đi, bà ôn trâu score luôn anh ở main tên nếu bây giờ bà ôn score luôn anh chứ ba tôi thơ ấy có chụp chơi đài à thơm án lực chụp biện mùi đây mình bộ côn mà rộp nếu bây giờ quát tôi xử phía ca nghi á nẹ đã thấy cứ ở đây tôi tui quát đây cái tha quát bất chìa một lúc đây mình miên chậm này bị chìa hỏi một lúc đây cả tưa tôi tiệt bà ôn cứ tư hay ọt xa đấy mình mình bị thi co đấy nè bàn tay quạt quạt luôn quạt chẳng mạch đấy quạt tay anh tay rụm lấc nơi bịa mùi à rụm lấc nơi bịa mùi bịa nâng á bông sẽ đạp 200 do tự kịch quạt này dây thà if I don't give up I still have a chance if I give up I feel nothing bông bộ prai chạy hết con này dây thà bà xin chỉ khi nhom mình bỏ bóng nhom nơi tìm biên học cả bạn này bà khi nhom bỏ bóng khi nhom prai chạy giang nan nẹt đầu tay này dây thà khi nhom chia mình đu mình nẹt đai cả tưa này dây thà khi nhom mình sát bạn ta khi nhom score luôn anh thà khi nhom chia nào nè trong cày có khai từ chia mà hà sợ thầy mui được không bật tay chân cứ lột chết mà là bạn đấy quát chia một nút bộ phê tớ nà có kê ở châu chân hết bộ tiệp ớt xa đó bây giờ mê liếng xoay là bộn bộn bàn tay quát chưa chạy chẳng mạch cứ quát miến chậm này đăng bạc ở nhà bắt nay phía xa ông lê quát đăng thật quát tớ thơ chẳng mạch chẳng lục rú gọn thầy chẳng bạc bộn bộn thà nơi khăn ông thay ni bộn ở trăm bạch khoa lp nẹ đợt tây thế à vây để bộn tớ score luôn anh tớ chia nà nẹ đợt tây mình bên kì mau chỉnh trăm bộn tế bộn là bộn chỉ nẹ chỉnh trăm chỉ vật khuôn ảnh được chứ nét chấp bị mau này xem này trâu tăng chặt tha riêng ở chấp trong câu đài lúc ôn cái chân đấy nè nè trâu riêng châu bà thăm một phum tu tỳ dạ phum rồi hô tơ đo cầm rớt ở đâu mà sạc sá thân áp bài nhạ bạt tại lúc ôn mình bay qua ông đợt tây sắc cứ chưa đường rồi bỏ lột pan ta quay đây lúc ôn thật đắng cứ trâu riêng bằng to luôn anh ở bàn tứ một phong đài ạ nằm mô tình đi sạp bàn đấy ôn ôn rùm sẽ cái đây mau vinh dừng chân áp bởi vọt luôn anh trời bà can dân chấm nói của màn chấm nói của màn rộp ai lục rưu sẽ đạp tích mà bà xong là lời lời bà ôn bà ôn sẵn bà xong tích tiệt ạ ơi chanh bà ôn bà ôn ấy à chấm nói tìm mùi ai kê chưa chạy lực luôn anh bà ru phía xa chưa chạy lực luôn anh tây pi chia mà cha ca lời khuôn anh tịch bấy vì đồng lại lời khuôn anh xoay cho đó chồng nói khăn đang chồng nói sao hỏi ạ phí vọt trong crowd the last what do we call thầm mấy
Nà ngài skol khluôn anh. Skol khluôn anh. Chấm nọt tầng bốn đi. Chia chấm nọt mùi đại bồn bên cá. Vĩ vọt. Cả nà nghĩa mà rơp ở xong mà phlet. Ta ca bị vọt khluôn anh buôn. Chấm nọt nâng ở vầy khla. Bồn bồn cùng prap lúc á. Chấm mơ lúc chăm bàn bàn nà. Ôn bên bà bạc mộc bà bày đà xong ấy nè. À lâu dân chong à bị vọt khluôn anh. Dân dân bà canh dân chấm nọt dây kê khla lúc ồn. Cả nàm cha. Nhớ chưa chạy lực luôn ai. Ở chào tôi ngọt ông mùi. Tì mùi ai kê. Cho tì bí. Lưu tạc luôn anh thầy cười là hồn. Cho hầm mục nâng ai kê. Mình mà chạy ca lực luôn. Ai mới chào tôi ngọt ông mùi. Chúng nói tì bí ai kê. Cả nà. Hãy cho tì bấy. Tị bấy. Vì đầm lại lực luôn. Anh xoay đọc chùm nọt khăn đọc chùm nọt xáy. Hồi trong cái đó chưa chạy lực luôn. Anh xong ọp ọ xá. Tờ. Chẳng khi nhóm bà cả nà cho ruộng. Bà nè. Mình chùm nọt khoác hạt cái này nà tế xong. Nà bà ông. Nà đại chì. Nè xong rộp xong rúa. Nè khăn ông cảm bình thí. Chô rùm bằng bình. Hãy xong mà chia sẻ dùm bì. Cảm nàm chắc rùm bằng bình. Cảm nàm bằng bình. Đại chìa thập ở đây. Nè khăn ông cảm bình thí. Cảm nàm biên cạp bỏ sẻ. Rư mùi có lực bị bệnh dàng nà dàng này. Thế cơ xong khăn tay. Nà hai chông cái xong. Bà kênh bò. Nâng chùn. Bò đọc bà ôn bà ôn. Cảm nàm chắc. Xong mà chô chay. Nè khăn ông chỉ vật t xong ọp con chung phố phong kru vị chia chả ra nạ đang xây bài kê chôn bẩn đất thê rạp bà nhau thòn vị xa đề miên thê rạp đề ca đò bì ruốc bò khá bài khá nông vì lê ọc cá nê xong bà kênh bò đò bà ọng kru xong miên bà sọc kịp lò bò đi bò bần to ca sắc xa xong miên chục chây hay xong cung nực khá nông bà phân hồ nê bàn co sang vọt đò sọc xa đôi chìa vọt bà sát sạc cần đá khá chá đài bà lộ miên cầm nát nơi lửa cỏ rô ca nơi tổ đàn Việt Nam bà ná tùm bôn bôn thằng ốc ạ nô mô tà nê bục nâng mái tay bà nê chê tê chá bà gọt nát cho bà chìa bà rốt khuất mần bàn con trời khom nôm bì chìa mộc đạc bàn tớp con bàn tì bùm nâng bưng ở sài mà nô ất vị trí đội nhiều vị ất chẳng cột ô nát xôm ạ nằm mô tình y đàm bây cũng đo nợ bạ ra gia cả nít nhóm bà cả ná xôm ạ rạ tình yên ịt môn bà ông cổ sân sổ chùm đàm bây mênh chìa bật smốt bần tích đàm bây ơi bà ôn bạch khá đau nàm mát xa ca chùm phù bà ông cổ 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 bà ông hay cơ phước sạc đầy đọc an chùm phù bà khôn bà cha cổ cổ bà ông hay chim rạt po hay lục ôm thầm cà sọc hay có chim rạt po ôn ôn mùi mùi xa xa nó sơ tưởng ơ đại bàn anh chơi mò nông cầm bị thi ọp rùm nếu vượt bà sát sát cân đặc chả ni đối chân này nông thay ni nhóm cả ná bàn ọc ca ông pi bọn cụ chìa bà thi co rồi có cảm bà thi ọp rùm nâng cơ bàn ở chỗ rùm xe mốt chìa thuộc bọt hay thuộc bọt nế cứ chìa bọt ọp rùm đè hay bọn bọn hay bọn mà chá cái đau ớt cái đau thật cái đau á hay còn cái đau mê tê này tê rương mũi đè cái đau chừng nế cứ cứ cái đau chật nế cứ cái đau nó ở bàn rồi, cái đau khắm, rồi là rồi. Mày ổ thà ổ anh tích túi. Cái đau chất, bớt xa là, ổ tù riêng mà ngay. Thế xa mày thà lệch, thà mùi bì tấu có bớt. Thế chứ nế, nông ngày ní, nhóm cả nà thoả phiếp. Còn đằng bàn xa mốt, rượp rộp. Ổm phì cùn. Hay bốn bốn, xa lành ổ bụng mà đài thế. Sẽ lành bà đài thế? Chóng sẽ có cùn bà đài thế? Và chóng chạm sẽ đạp. Sẽ đạp tầng ọc cái này, tầng ọc bà ổng xôm ạ nà mô tiện đi. Nâng cùn bà đài.
hay quân mật đài này cứ quật đồng bạc đồng bên chung bùa dương dạng này dạng đấy cứ tròn trạp đập cú á số chất nê a nật mai nghe ọc bầm buồn khai mai phục tây sụt rộm lùm bạng nhô lát lai vì say ơi bất nghiêng nhà chi vật lần hai mẹ nơi quê ơi nực sro là nhẹ lùm bạn đất mình có mai mình kết dòng khâm oi tai khai mọc chất chất tâm bật nê trong khờ nhớ bọt pi xây mẹ chân lòng tôn lê nghe mẹ chứ nàng nghe chứ cây chứ răng hộp bạ mây từ phật chi vật trạng lô cây vì say ơi mà chưa riết nhớ mọc rong chằm bà mẹ ban cho lo nghe ơi hột vì thơm mê mai đạp côn dùng truồng mai chom năm sầm lên côn tô thô đốt bàn đâm sáng sớm ơi truồng mai
chân chăm con ơi mẹ thằng nó mê bom pê bay bom pro lom nức lòng cắt đầm nọng nay lo hết và đặt đòi ấy hát thang ấy đỏ thà sạt sôm ạ nó mô tiện đi xong ở bà con này nồng về lễ ở cả này đại miền bà ông cầu xin sự chung bàn định môn châu ruộng bao đời dài âm pi con mặt đài con bà say công chìm mà nô tru bà thô công chọp cho này cam bà con xuân nồng cốc bà rằng đà tam nam bà ba bà tròn tóc công sầm róc thưa đầm na đào phơi mì con bảo sợi công chìa mà nụ trúc bảo sông trời trăng trăng ông xa vẹt bảo phẹt cơ vi trung sạch nà bảo chân ở sợi lợi bây tốt tìa trăng thầm mê chìa bảy đọc vị sâu ạ bị bệnh mai rồi bỏ con để con ban trong chăm nực nông thang ngày nay xông bọt thị đà bảo sợi chìa con là o chìa bảo chìa bổ rốt là o chia xa vẹn là ơ, cậu dùm bí sẽ đạp nữ xe mốt đọc khẩy ní to riêng tử xôm ọp ơ xa tô tầng ọc ní xôm ọp ơ cốt ná bà này bà ông cừu bà ru hết bà ông bà ông bà đại nữ bà đại chẳng dừng thừa một sừng ốc sừng ạch mình dừng nức đo mà đại dừng ná để địch bọn kru thề ra bà nhau thòn vì xa lộn bên thề ra đầy ca chẳng khi thầy dừng côi ở lần nắng tại mà đài dưới cùng phong tại nơi hạ khách nào cùng phong tại rục xì đầm bay rô lùi bọn xà la ôi con riêng cua đầm bay bọn xà la ôi con riêng bàn chạy đằng luôn quạt riêng mình cấp bua tại mình ôi con quạt nâng riêng bàn tiếp chừng quạt thề ná con được ở khả ní hay xông cậu bị thằng ngày này tới con nâng lọ tầng ở khả ní ná xông ọp ọ xa tô tầng ở khả ní tu bạc bằng cung khi nhóm bởi cả na xông cậu phải bằng cung chùm bùa bọn cổ bộ thị rật nạ nhiên chia sát ra cha nây việt chia lấy chùm bùa quan xông cắt xa nào khăn bộ sàn chê rì chạy thị ní phân hôn pinh miền mặt tệ chia dục bò dàng ná nữ khả nông ọ khả ní hãy bảo ông cựu có chế bản nụ bởi thiên hệ ra nhất này sợ mà cúng thòm mà có thất cầm bởi chế phong đài chùm nuôn đập này tì cô nà chế bởi thầm của nhóm bởi cả nà xong mà sẽ cả thay bằng cung phụ hồi chồng bầy này bởi ra tà nạ trái tăng bầy xong nà mà sẽ cả gặp thay bằng cung thông bố ra ông cựu bởi ạ nụ con sọc bởi nếp bởi đạo sẽ cái đầy cựu chế ra là rập bằng bố xong nam mô a di đà phật gặp thay bằng cung chúng bồ tát guru brahma tham miền lang ca rao chan sư chôn chia phật thiền sa đại ti sama cung tham agatha campuchia nâng chia bạch cha tika vật bát sát sara cẩn đa ha vật kha ni đạo sĩ đại group chia thala xong nam mô a di đà phật bằng cung bạch cha tika bạch thề ra na thề ra group bồ tát đạo sĩ đại group chia thala tập phong bồ nâng xong chấm đàn phô đào ôn phô ôn xa xa nụ xa cực cực rụt tầng ọ đàm miên vật miên khăn ông tin ni cực cầm rạch xa xa tầng ọ đào xa đây xa lanh rộp an cực cực khăn nề nô khăn ông ọc ca vi lia ngay ni nhâm cả nà thma phép có miền ọc ca
miền Tây Bắc lì tách tuổi, sầm đập chi chấm nắp rầm chấm bồi bồn bồn tặng ốc nì nấu canh nong, bà đại gia cả này ngày chụp chung khnì ngày nay ca sĩ thiệt cái đào chẳng ôn ôn chẳng mà hiệp nâng co cái đào từng ở khnì được chưa đây mà hiệp mình miền anh dây tràn tế đồng niệm mà hiệp ôn ôn chạy lưu mà ôn ôn nè chạy nhắm bay hay nữa miền miền cà nâu miền cà hai ngày nay lục ru miền cà tây chua thọ ta chua ni sắt nâu phnom penh hay bà ban tàu phnom penh và hay chị ai chua khnì nâng hay mau ngày nay chua phong phong sa sa nơ sa nâu khát bờ tây miền tây chơi lược tì môi phò tham ái hay hay, hay tham ái phê co miền chia và chia bắt ập rộng khay khay, xem ra bòn bòn từng ốc nè, nó khăn nòng bên đi, nâng cứ bòn bòn bàn đạp lộc bòn mà chả thon vì sao mình thấy, hay thứ bắt từ lâu lâu không ấy, bàn tay lâu riêng bàn tràn cua xăm, lâu chia bài kịch chuẩn mình đặt thấy. Chẳng bà dân ai để dây bàn thà nó sọc dân chất ọt thân ạ riêng này. Chẳng bọn bọn tạo tăng chất phát đạch nhà tăng ọt nề ná. Thà phởi bàn đổi lốt rư còn lớp lâu tiệt. Lâu trầm doctor degree, PhD dân ai postdoc ấy cậu bàn đây. Thân ạ cậu bàn đất tiết cậu miền. Chẳng ca bị vật luôn đấy cứ chỉ riêng môi sầm khăn na còn bòn pro dường bên đấy cứ sự thật nó nong cả lạ thì sạm mũi đại dường trâu ca pia luôn này nhòi lọ còn bòn nè cả lạ thì sạm đi cứ cả lạ thì sạm đại bòn trâu ca pia luôn này nhòi lọ chỉ ti bẩm phật pro bà sân chỉ bòn thuê bà hay tai bẩn tách bọn bọn nâng ai thật lạc luôn chôn nó khôn nông chua chứ đó cứ áp bài dùm mốc sạp cốc ba phẩm mất cường nhiên cho đàm hay vây bằng này nghe chứ nghe cái ốc tiên bàn á mẹ nế hay đôi màu thằng ngày ní bà dân cất tam thoa mà đá hạ bấy đôi chi ạt miên ấy sầm khăn này mẹ nế cơ rôn tà màu sẽ đạp thoa mà đá ngọt màu ngồi thoa mà đá bằng tái bà dân kết tạo đo tầm lây ọp rùm nè bà kết tạo đo tầm lây ọp rùm cứ mình thoa mà đà tê bồn bồn đôi lục bồn mà cha đà lực làng mà bành bành chân thà bồn bồn còn đây chậm nay bê rồi dạ bê bà màn màu bà đà tê đàm bay màu vật bà sát sát ra cản đà hay sát đập nâu ở vát nâu tầm bồ miên là ồn ồn xâm rạp dô tòa án nộp vật khluôn là khai thư chiêu mà nụ miên sát cà đà nộp bồn khăn ông sừng cồm mùi bà tay xâm rạp lục rù cực ăn đàn nâu tiền đi cái đấy hay mau bị phnom penh cái đấy bà này dây bị lục rù rù ăn với khả năng mong mong chậm này bị phnom penh mau nó bay buồn chụp mà hài tăng pi xiêm mà riệp mà đào bờ tiền miền tây đi chẳng tàu chậm này về tràn hay ở quay đây tràn riêng đang tiệt đó lục rù rù ăn đấy sạt tài riêng đào bạ đại nhà bạn anh đông mình đất ở hài nó cứ chậm này về tràn mình tên chẳng tầm ron tập ban cho mau này dây prap on khả năng tiền đi hay à vậy đại lục rồi chẳng này nom chẳng bằng hai nó cứ ôn từ che áp bị vật luôn ai ôn làm trả lực mình chẳng miền cell confidence miền cell esteem ai chịu đam miền cell valuation ai chịu đam nắng ôn bàn sắp hai là dừng từ áp nộp vật luôn ai áp bị vật luôn ai ở khai thì chưa mình nuốt lõ mình nuốt miền sạ cả đàn nộp vật không dừng cùng pro bản thân chỉ dừng mình thưa luôn ai ở miền khâm thế ắt miên là na mà thôi dân miên khâm mày phồn tăng lộc phồn cướp bỏ ăn ai chịu đam năng và dân vận đai vận đau luôn ai dân tốc đắc luôn ai nó không nong riêng môi đàm bận lõ từ thưa ai chỉ vất phồn luôn ai năng tới chia lủng ba lủng bận ai phồn phồn không nong vây đi đại lục kêu phát đam tha tao phải giặt luôn ai phải giặt sạch cài xì nó không nong chỉ vất phồn miên sạch
cài 200 xì phôn phôn. Phôn mình đang ngất. Sát sát cài 200 xì phôn phôn thế. Sát tì muối cơ sát chấm á. Phôn phôn, lục phôn. Sát cài tì muối cơ sát là ngông. Sát là ngông cơ chăm xì phôn phôn thế. Chăm xì nà. Ôi tà phôn phôn chân, ôi tà phôn phôn bằng đáy bằng đôi, ôi tà phôn phôn. Nâng thuê bỏ hê, khăn ông ca sắc xa đơn sốt. Sát là ngông đấy, cứ xì bọn bàn, cực bê về lìa tầng ạ. Hay bà ca na sát là ngông xì bọn bọn hái, thay thân nâu được cơ thao tiệp ạ. Nhưng kết trăm ta tầm lây ca nghe mùi. Bà sân chế bọn bọn chế đằng. Bọn bọn. Bà sân chế bọn bọn chế đằng. Thơ ca, prao cầm lăng prạch nha, prao cầm lăng tách bàn tay bàn cầm rai chán, hai cái cửa rộp chán tiệt. Trong bà sân cho bọn bọn ọt chạy đăng, bọn bọn đất vơ ca ai kê bẩm ra ơ kê ai chạy đám. Bạn cầm rai tách hai kê mẹ nghe kê mà sao ai tầm lại tiệt. Châu mọt. Nâng, bộ bàn cha cha tha. Bà bọn chẳng kran màn chôm đang mau bi chẳng kran về nơi chọp một chàng. Chẳng ở đây chôm mê. Chẳng cầm nất năng rư cổ tuốt sở nạ năng thơ bồi bọn bọn ọt chục chạy dê. Chẳng bọn bọn cũng gọi ta ôi luôn xa đây riêng đo nào có bộ bọn kê. Đấy bà bôn kê nó với tôi là bà bôn khăng đấy nè. Bà bôn sao ấy kê mơ nghe đây ta nó. Chàm chay lôi kê một số lên nè. Nà chăng trâu riêng nói bà kê miên. Chia mà nốt đài miên. Sở mặt tập hiệp khăn ông xứng công môi. Rồi cựu xong chôn bò bôn bôn đó. Chúc chây khăn ông chỉ vất hay xong mấy khai cho chìa bò rốt lọ. Cựu khăn nê hay xong bà kênh bò lập ôn cựu ăn. Mên là chôn bò tập ôn bà ôn lập ôn lập ôn cựu ăn năng. Thơ mách bù hỏi bàn dù. Hay bù dù còn bù dù chăn tạ bái. Bố dù riêng sâu nha, bản đại vật này sẽ tập phong riêng nha. Nà chăng xong bà kênh phô lập ôn cực ơn. Bàn chục chây bà lòng cực thân nạ tăng ơn. Bàn ta riêng nâu tì nà xong bà ôn lập ôn cực ơn. Bàn chục chây cực niên nâng cực ơn. Tiền xong ạ nằm mô tên nì. Nà xong ọ côn nâng xong ọ bà côn. Nhóm kàn nà xong Krap thvay mân cung nơi ông cam vị thi. Krap thvay mân cung nơi bà chung bay nơi trai rôn. Miền Phụt ra tận nạ mùi thông mê ra nạ mùi sang khá ra nạ mùi đòi dịch ở đây cổ rụp chế đẹp thả la nâng cao tạc ra anh. Xong Nam Bác Sư Ca chung phúc ra ông cổ rụ thông mê lăng cổ rào chăn dự chôn. Bà thiên sẽ đầy tì Sẽ mạc cùng Nà Cứ Mạc thông mà cái thật Campuchia hãy xông đến mặt sức ca chung phúc bà ông bà mạ hà bà ông cổ ông thông mà cái thật tì sức ca rạ tăng ơ cổ bà ông thay ra thay ra hãy xông mà chung ra anh bố đòl bà ôn xa xa nụ xa để miền vọt thầm miền nông tì ni. Thế thằng ngày này nên cứ chia thằng ngày mùi đòi bà có tự đòi miền khá lâm xa. Nước khá nông trước sau đây thà sở má cung. Thôi mà cái thật cao mà chia nên cứ miền đã xa chạm khăn tay cái tài nhu. Nên cứ ôn bà ôn ở xa là biện xa chạm nên bà ôn cổ rũ bàn xâm đáy hơi. Ôn ôn dục vụ chôn dục vệ nà ri rộng tiền vì khổ xa mần nê để bàn bố chì bạp để chết cái đây nâng cư trực răng răng hạt bột ngọng đi khăn ông niêm đài nhóm gần át mà phiếp đài chạp ở rộng bùm hót nâng khăn ông bịa tha sân là thó chạ ra gia thó côn là thó nà bà bây ni. Chẳng chẳng bà ôn từng ốc. Ngày nâng xung liệm một bẹ chia sơ xa nụ sơ. Là ô xóm rùng. Sa át xóm chia sơ xa nụ sơ. Né. Nè tại bà chùm mai bỏ lục ta. Hai lục ta đây. Chà nằm này học sập rồi. Nè. Hãy chlòng cắt sẵn cung chả ra ơn hời. Nâng lục ta lược làng. Hay ở tay tạ lục ta nâng chìa con sơ. Con sơ lô. Bùm ra lô đâm chẳng hành bà kênh lô đâm tực tay bà kênh lô
ngày muốn chua bệ mạ hà còn hai dân nướn thua đâm thực tay và kiên bệ mạ hà dân nướn là lữ lục tham miên để say ca đó là nụ cồn nè nâng cứ miên để say co sang sẽ đây là ó nữa sắp biệt tu miên rồi bỏ ông kru nè ông kru bệ mạ hà dân nướn nâng lục bùa chả ơn bệ mạ sa hai mà chỉ vật lục nâng cứ bùa là hồn chẳng hãy riệp rộp ông phí chạy bộ vót thơ lọp sko lục tăng bị con sơ máu thơ anh cùng lục đối lục thơ nó miên đi say lợi bàn cao đọc bạc rùa nụ côn hãy bộ côn cha bà ông nôn nà rong nâng có con sơ bà thơ mà đây cháu đòi xa đập bị tù miên chuộc mà đông ắt mình dây ai chơi nên dây tại ai băng riêng đang bay chơi dùm nè luôn anh lợi bàn tự tù hòl tại một toàn miền làn chi đôi lục ta đi nè lục ta miền làn chi và tay và ông tích tiết cung tại miền đôi khỉa ruột tại miền pa nhá cứ miền trọt được đấy nè ngày muốn bàn sập đập còn sợ nó che chieng lục kru đã che chieng á ấy bàn để che chieng ô lục tha sập ngay và pon và chạy cạo chia tầm nước bởi che prá bịp bàn đôi bị phục lục nơi khung đài, tham gia chăm á lục chào chào, nâng tu được sắp đẹp ôn chào chào, para tặng óc nia, công para ắt bây giờ mình lược hơi thả, bây giờ à sạt pì xì rồi nữa, nè sạt là ngốn sạt chìl, à sạt cro nâng ta ắt liền chìl nâng cứ cro, lục ta lược bịa kềm nè kềm phía xa đây chạy chạy chẳng ai nhớ nè vật ảnh phía xa nó kềm phía xa sao nó sẽ đập tuôn thằng xìm riêng ở đó miền chơi tại lục tá nè cái bụng thông á chẳng nè nè chẳng ni dây cho ban bàn tay ạ cả ra về rớt khai mà rạp phía xa nó cầm ôi khó nè bàn tay rơi từ miền khóc là vì mình ai miền lệch mùi từng mà rồi nhẹ thì vẫn là lệch mùi mà rồi nhẹ nó không sọc mai miền tại mà thân ạ xàm dập nhẹ miền lệch mùi nâng ở miền chẳng dương công thuê bà hẹ chẳng nực nông trực sở đây ní xà mà nạ sơ hữu vị chôn đừng ọc không bằng bà chỉ dìm sạc xa dốc chùm nét đằng tí bí căn tùm liêm tùm lọp bà bây ní lúc ta xông lượng tích lúc ta xông bánh bát mùi bận bát ôn sát sanh sơ xia lai chnu miền chay nè xia lai boss bơ sông bận bát sông cùng oi chay chi một tô nâng chi cong từ tâm khnề nè vẽ môn galpi lục ta miền lan là tôi mùi chi máu buồn nẹt chi một tô từ riệp khnề lục ta từ lẹ từ chọn phu lục ta nơi khang sa đam hay con trai anh riêng là kru nà ta này chi một tàu anh chẳng chi một tàu tam vâng mà tam lan lục ta mà đó là cái lãnh bốc nó chụp mời trai này hình tích nhà mùi nó bị sủa lục ta lục ta thông đó bạn kịch luôn nế xong bạn bạn chẳng là trai lục ta nâng à rộm thế à rộm khai trai kru thân nạ trai cho tới biết vừa ai cháu từng ở hạt bê lửa lìa hạt bê sắc xa lên sau hay dương bị ca mùi chữ vật bị ca mùi chữ vật đó ta bạn đây bạn chương bị ca mùi chữ vật phù hợp lời nâng lục ta nâng miên vị đệ xa đây mùi cứ chạy luôn ai nâng cứ thật cho ra cho nâng bị ca đây mà chỉ hiền chương mà chỉ hiền hay nơi tôi chỉ ngày một nâng màu lên màu vọt giặt ra cái đá này màu ngay tìm một hình tìm đọc bầm buồn màu nâng bong bong dây ta nâng nôm ôi mà sqol vọt lục kru nâng chào bà cá đó nè bà nè lâu nâng chào bà cá nâng riêng ông lê phong riêng chân phong ai dụ tập tập bằng buôn chân nam đề nâng ảnh đủ bà thiên xin thơm bà thức hay bà ông nà xin mà chức cổ bà ông phong đáy hành thông thơ ca rộp án gạt nạ cổ bà ông
hay xong chấm răn po là gặp xa xa nước xa tiếng ốc này là thằng ai đi thầm à miền kết tử vô đầm bay bàn chỗ ruộm và đào chia cùng đất mà xong chun nâu thua buôn vào cả hà thả ếch thị ba tiệt thua ná thua chia chùm hồ chia cùng lăng đào nôm oi xùm rách nấu côn bà giàu sắp giang bàn là nông khí trong trăm tốt ná thua ní phụ ông xâm đai nhầm phí ếch thị ba tiệt thua trăm bàn ná nẹ thua ca nghe cả đôi nẹ rô xì ở vây cả đôi nẹ sắc xa rinh sốt ở vây cả đôi bờ ớt miên thua từng buôn đi tê mình ai xâm rạch bàn chục chạy bàn tê ní hào tháp ếch thị ba tiệt thua chưa cầm lặng chỉ tham một buôn đơn ông oi xâm rạch phải dõi cốc giang bàn tì muối cứ dương trò miên chăn tịa ná tì muối miên chăn tịa chăn tịa nâng miên tịa chăn nữa ná dương pra thá sở lành bênh chật vô lẽ sở lành bênh chật nâng ca sạc xa rinh sốt rồi bọc luôn đại dương sở lành bốc bởi chia ấy dương trâu sòng vạt ủ xa chi dương chấp dốc xoay nhô là chấp bạc là cắt tra chân năm tốc ở chết liệu nâng cứ sở lành là bà dương sở lành nâng ca nghe ná dương chấp ở chiếc ca nghe nội chấp bạc lùa chạm bà nế tì muối cứ chăn tiệc cứ dâng trâu sở lành nâng ca sạc xa đến sâu rồi bọc luôn tì pi bà dâng miên sạc đây sở lành phênh chất thạch trong ban hai dâng trâu miên ca chia diệm trâu miên vi rì dịa mùi tiệt chà bà nế nà vi rì dịa cứ ca chia diệm không pu pia không ẩm nót ọt thôn tốt bay chìa cái đau lửng nghe tự chia dâng na cái đói cái dâng trâu té nà dọc chặt tục đạ thôi bàn chạm bàn đấy bốn nằng tì muối chăn tiệt tì pí vị để dẹt thì cáp chi diềm tì bay dân trâu miên chặt tạ thì cá hất một mày đấy là chặt tạ nên cứ cá hất một không là răng preng mình to ở bàn lõ ai tì bay bị mang xà, ở tì buôn bị mang xà, nên cứ cá tre đi bị chà rồi ná, rêu rốt nó chấm nói sỏi, chấm nói khăng ở chấm bạc, mày chạm bàn đấy bạn đấy, thua buôn đấy cái hai thua ấy kì, hả? Thua đàn ông ơi, sầm rách rồi giòi, cột giang miên buôn giang này ai nhá, là ngay, tức nè cứ dân trâu căn chụp bà san chỉ dân mình căn chụp cô ca từng buôn như thế chẳng rõ ca sạc xa bỏ dưỡng bài trái dạy. Nàng chẳng xong ôi phôn phôn khôn chắc rồi bỏ ống là trâu miên ca rừng mòm tổ lực luôn anh. Dương trâu đặc nôn luôn anh. Nà bỏ luôn dưỡng bị bạ tuôn miên đấy. Bỏ ông xâm đánh thả mách át ta hệ cả rạ tốt tìm mô ná. Thế thà bỏ côn nâng ái chia bỏ côn tuôn miên bàn đòi cầm rò. Nà luôn anh nâng chia bỏ côn tuôn miên bàn đòi cầm rò. Nà dân cho chất sạch bay, cho chất lên, cho chất phở lên khía, cho chất tự ti cơ lên cho là họ cơ lên đi cơ lên nốt. Họ phêl ti bóng phót dân khát bóng hoặc cả. Chẳng bàn chỉ dân dọc phê và liên đi đâm bay một kẹp trên chua dọc nấu át thần này khlem xa tư vinh. Hỏi bàn chất đăng tục nông luôn hay tục bóng ra ca nghiệp luôn ai ná. Nàng chạm bàn đấy chẳng dạ được sỏi dạng dù dù tốt thôi nhỉ đập dù bế nhỉ nàng cha xong ơi cục kia trầm trập chạm dọc nào khlem xa ở thần đây này chùm pua rơ cà đau thở ơi cứ dâng trâu cắt ra tốc đâm bay ở khuôn dâng tự tuôn bàn cha đăng cục kia tàu đâm bay bầm ra chiết bầm ra cửa xá đâm ra bầm ra khuôn ảnh nên xâm rạp này chết đăng chân ai chui khuôn anh bán chui khuôn xa bán chui xung cộng bản nâng xâm rạp dân này chết đăng bà dân ở miền chấm đất đăng tế nghe nâng tranh bao kê đấy hả? Nghe nà kê lông lông
kì nên đông của họ của hèn tự đoàn ná của tôi đây nâng ấy ca rô xì ấy tại dương ạc miên chùm nét đông ạc miên bạch nha tập to chùm môi nâng ca tiện tôn chùm môi kia tới dương mình ai đâm bay thôi ban chùm đánh ban chùm ran đây nà hay tiện tôn nâng ca ruột nấu có bị bạc đây kì bọc pra cực giang nâng ấy chẳng xong ôi dược tư vĩnh dục bê vỉ lia đã cao cầm nót cao cầm nót bê vỉ lia cả sạc xa khôn ánh cứ thô khôn ánh miền prom đen cho bác luôn chẳng bà nế đã cao lưu phía mong ni trâu an mỉ riêng mong ni trâu xâm ra mong ni trâu nà bằng to ca an nà nẹ prái kê thà bờ sân chín nẹ trong ôi chìm nụ khai tô chín nẹ phù kê nè dây trâu tè thơ khôn anh chỉ nhận an ở bàn trần. Bây giờ mình bàn an thế chúng ta đang giới ạch miền này. Chẳng bàn đấy. Nà cớp sắp hâu tốt sân vịt đây cả xét rứt có sắp hâu vậy đó sắp hâu tốt sân để phải chạy màu trần à. Xâm đạp dân dân một sắp anh dân. Rồi chúng ta dân trâu nông khía chỉ nhận an. Cả nà dân an tăng căn tờ trần dân căn tờ rứt căn tờ chạy dân đang trần. Nà hai dân khai tờ chân nước phụ kê nhi dây tràn phẳng đầy khen dây tràn mình dây chuộc chú quật đấy ná dân phụ kê bọ sài phụ kê phình vua lây chạy đàm ná nàng ấy chắc xong cho ruộm nông ca lực lao một phần đấy xung khâm tháp ôn khúc nia phụng chá nâng bàn chỉ ti ca càn chuộc khúc nia nâng bay bàn bàn to ca sạc xa bàn trâu tria ở bàn tràn thường ọc nia ná xong chun po tụ tụ bàn chục chê khúc ong khúc nia xong ạ nà mô thân yên nà xong ọ bà côn bà ông cừu áp bạc kẹp hô ma chẳng thu bè chạy ạ tì ca vọt châm phú thập bạc đấy sụ văn hào vọt chơi cao vô đấy quả lấy vốn à vọt bình cao nè ngà sọc nà sọc bà nết bè khát bình tí miền chay nè ngà chẳng bôn bà ông cừu vô rẹ khô sao chẳng chỉ bật thọ một nhóm bộ quần áo xôm làm ọt làm ọt cài nằm sạc ca chẳng buộc bật trái rốt đôi xích đầy cổ rộp chết là sập sập ca còn là hai xôm nằm sạc ca chẳng buộc bà ông cừu đôi chỉ bật chào tất cả nằm bọt bật sạc sạc đạc chá bật cừu thơm mê lăng cà rào chẳng sạch chôn hơi nâng bà ông cừu bà ông xa mai chức xa mai chì ca thông mặt thật, xa mạc cũng thông mặt thật Campuchia đôi xa đây cổ rộng rộng an hình nà hãy xông mặt xa ca chung phùa và thê ra nó thê ra cổ rộng rộng an đôi xa đây rộng an hãy xông chung ràng phố bóng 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 tổng ốc nế phố nàng ai miên nè xa xa nó xa dương miên là dụ xàm lơ hết phố bà miên hào bóng nàng ai tại bập cầm xa mấy học ôn nè và hai chị mơ mục đôi mình chạy chân là bong thế tại con đã thạc mặc lạc mau chân là bong à dây lên đến nó phụ hay cái đầu đấy cái đầu hồi bọn ông chạy cục bọn cái đầu đấy tiến ồ cái đầu mà chừng hình nâng ai cái đầu mà cả nát nà chẳng khi nhông cân nà mô ní mân bàn chì râm pưng hay nâng bàn thà nâng miên nâu thê rạc đầy ca nâng nông cam bê thi đầy bì xa mê kì phiếp nây xa mạ nạ dù bì chôn khát bần tìm mân chơi ấy tê vô bùa thà mô ní đâm bây nâng bàn ca sát đáp nà dục bọt bì sốt nà tàu áp phía vuốt khuôn anh nâng sân công nà hay nâng phùm không khuôn anh hay nâng vuốt ả ràm khuôn anh nà mân bàn chì rộng phân kết hà nâng miên nâu thê rạc đầy ca về lì ở can đi tê nà chân có mân bàn chì triêm nâu bịa bệnh ở vạt rư có bịa ọp rộng tù miên đòl ôn ôn hay nâng xa mạ nạ sơ chẳng ọc ông đang tê cái nà chẳng khi nhóm cái nà tại trong chỗ ruộng bần tích bần tuột như nà
phong môn tha ôi cái nhóm cái nà nâng cho rùm nhóm cái nà tha tế bàn chỉ triêm ấy phong phong tha còn ta tha miền nâu biệt bích bần tích bần tui như nà thấy tha pram nè tí ấy lâu mình tha mong bay hà sập bằng môi ấy lâu mong bôn màn nè tí ấy đó mong bạc bần năng bàn đó hay ôn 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 miền cam bị thi bài này tiết mau thế thế mau ấy này hay ai đang thà lùm yên đấy khơi khạc bàn khạc mặt bàn cùng tuần cứ thà kê sờ lai như được kê mình sờ lai nhất nà này pro con mặt bàn chỉ làm phân cứ thà chờ hơn nà đập bể một đòn khơi chờ hơn tới có việc khoác hát có xôm phải tô của này ngày chụp bùa nhôm phong là trong cảnh na xôm chờ ru thì bệnh ao vạt bệnh tay bệnh tua chụp bùa khơi sập ngay cứ cà sẹp cốc vì chờ anh đấy nông cà đập non mà dương đấy tập can đâu dịch đây biển đi có miền khla tập can dịch đây chụp rán có miền khla cái nà đời xa thì dương nâng ớt ban bị chà rồi nà ta hà nè để dân xếp cốp nữa ta chia bằng đất rồi có chia pìl nà bàn cùng nam bôi tên ta hà khởi như rất kỳ lõ tuộc miền rực rõ rộp kê chỉ nhiệt rộp nè ai kráo thao nè ai tiệt rực rộ mê giết sợ chả rất trầm trầu nà bôn bôn tì đập bí bà hai chì chạy chân nà hai vô lê vô lê và vô vào màn nét lực này chờ anh đấy bằng giấy thế nào nè nè rồi bằng nét đè vô là hơi bạn sẽ đáp của bạn nè cái nè bồ nè người ta hạ khởi như rất kỳ lõ tuộc miền được có rập kê chỉ nhiệt nè bằng nét na đè dương khởi tâu chờ được rực pia bọc kê rồng tôm sụp hiệp điệp xà tôi bây chỉ miền được cò cái đấy miền cái đấy chương gặp kê chỉ nhận cho mình khó thế nè tại bật san chi mơ tàu khơi mình bạt sừng côm mà được có mình bạt xa gặp kê đấy xếp côm thế ấy đôi tay vàng gặp thế đôi khoác khoác mày thế nè bất sân chỉ khơi kề chờ rực rực bia chỉ mềm bạt xa mơ tàu mình miền ca sức xa lên sốt nè riêng cua thì chia viên ở phớt nè bị mềm trong ăn luôn nè rập nè ai cào thao nè ai tiệt rơ rộp mề giết sợ chờ rất trầm trầu rơ rộp nè na đè miền nâu chạ rì ra mề rì giết nè ca bộ prật lo tật đòi cái vị trá chật nè nét đa bộ prật tật đòi cái gì cam vị chay cam mình ô cam nè nét đa bộ prật tật lo tật đòi cái đòi cái gì cam vị chay cam mình ô cam nè bộ prật lo dân cua xếp cột kê cho nè mình khó tê phôn ôn nè hay dân tộc Ốc Nia có trâu tè rộng phân kích khuôn anh ta hà chọn chê trâu tè khom riêng mình tha nâu cả lại nà tê mình tha nâu bật tiết rư có nâu tam xà la cái đây nà cả lại nà môi cái đây có sắt tay chi cả lại đẹp đón nâu chùm nét đơn ở dương cực cực khní vì hốt tè dương tê nà ôi tè tùm nê bì ca sức xa đen sốt sô tạc bạc sập hấu rư cập bạc tù sạp hiện trạng bậc tu sập ốc khoai chạy lại ple chẳng ngày nàng ấy xong ngày kem trạng na hay hiện trạng cả na lư từ tam phúm kêu nà lư từ che xong bay từ khắc gần chỉ đây kia hơi lư từ pro mà đang chỉ pro say kia trạng chừng kia cứ pro nà classic là pro ấy thế mà đang đã rồi là bóng có mình che thang kê mày tê
có trông đã tha đừng ta kê pro pro si si có si tam kê pro tam kê đó nâng nà chứ cứ đòn mong ấy nà hay chân xong cho ruộng bên này cái nà hay lơ lơ giang na xong à phải tô hay xong nà ao bạc quân đang ao quân chung bộ bồn bồn hay nâng xa mạng xa thằng ốc chung chê nông ca sức xa rên xôn cái nà xong ao bạc quân nà xong ao bạc quân bà ông cổ vẻ rẽ khô sao mù chàng chà tì ca bọt tập hô sạc rộng xoài chê bà nà nâng à lúc bón chong tại nâng chọc đài bộ đùm ná từ càng phân đồng bình bình đá nẹ lì phê sẽ chạy nâng với cổ màu ai lời nâng nình môn bà ông cổ bà thiên sẽ đầy tí đâm bay xâm nạc xâm nà xâm nạ bà xong cổ bà ông xâm thoại công bà rà tà nạ trai xâm thoại bằng công bà thê rạ bà cổ chà tà ca cổ bà สมาชิกาគ្រប់អង្គនៃសមាគមធម្មកថាកម្ពុជាសូមធ្វើសេចក្តីរាប់អានចំពោះសំណាក់សិស្សគ្រប់រូបគ្រប់អង្គទាំងអស់ចម្រើនពរចំពោះបងប្អូនសិស្សានុសិស្សពីវិទ្យាល័យឈ្នួលមានជ័យនិងបោះស្បូវព្រោះបានជើញចូលរួមនៅថ្ងៃនេះថ្ងៃ2រោចខែផលគុណឆ្នាំចោលសង្គ្រឹតស័កពុទ្ធសករាជ2562ត្រូវនឹងថ្ងៃទី22ខែមីនាឆ្នាំ2019នៅនាវត្តប្រាសាទស្រះកណ្ដាលខ្ចាស់ឃុំបោះស្បូវស្រុកពេណិតព្រះខេត្តបន្ទាយមានជ័យមានកម្មវិធីអប់រំរៀបចំដោយសមាគមធម្មកថាកម្ពុជាហើយមានការចូលរួមពីព្រះគ្រូរេតមនីឧសរិទ្ធព្រះគ្រូនគរស្រុកពនិតព្រះខ្ញុំប្រកាសអាត្មាមានពេលមិនច្រើនទេប្រមាណជា5ទៅ7នាទីប៉ុន្តែនឹងមានបន្តទៀតដោយក្រុមការងារលោកមានកម្មវិធីសំណួរចម្លើយបងប្អូនមានសំណួរអាចសួរបានហើយគុណចាស់សំណាក់សេះក៏អាចឡើងសួរបានហើយមានវាគ្មិនមានគុណចាស់ក្រុមការងារសមាគមធម្មកថាកម្ពុជានឹងបានបកស្រាយមុននឹងបានឈានដល់ចំណុចដែលខ្ញុំកណ្ដាអាត្មានឹងលើកឡើងសូមណែនាំបងប្អូនថាមានបងប្អូនណាខ្លះដែលទៅតែមកវត្តប្រាសាទស្រះកណ្ដាលខ្ចាស់នេះលើកទី1មានណាបើមានលើកដៃមកមានណាអូមានដែរណាមានម្នាក់មករោងកម្មវិធីហ្នឹងមានម្នាក់ដែរមកសោះណាហ្នឹងហើយដូចអ្នកនៅក្បែរអង្គរវត្តដែរអ្នកខ្លះអត់ដែរបានទៅអង្គរទេហ្នឹងយ៉ាងណាមិញនៅវត្តយើងនេះក៏អញ្ចឹងដែរមានបងប្អូនខ្លះក៏អត់ដែរបានជើញមកទៅតែថ្ងៃនេះអញ្ចឹងសូមណែនាំបងប្អូននៅវត្តយើងនេះមានតំបន់ពុទ្ធស្ថានហើយតំបន់ពុទ្ធស្ថានទាំងអស់នោះគឺអត់ឲ្យពាក់ស្បែកជើងចូលទេទី1កន្លែងបច្ចេកដីពូមាសតំណាងប្រទេសភូមាបងប្អូននៅខាងក្រោយបងប្អូនហ្នឹងនឹងមានព្រះអង្គអាចថ្វាយអង្គមពុទ្ធបដិមាហើយខឿនពោធិព្រឹកនៅដើមពោធិព្រឹក4ដើមនេះតំណាងប្រទេសឥណ្ឌាមានកលែងប្រសូតត្រាស់ដឹងសំដែងធម្មចក្រប្រិនិព្វានហើយហួសនឹងទៅឃើញចតីពួសតំណាងប្រទេសស្រីលង្កាដូចកលែងទាំង3ប្រទេសហ្នឹងគឺมันអាចពាក់ស្បែកជើងចូលបានទេហើយខាងក្រោយនោះមានស្រះមួយចលិនមួយធំបដោយ175ម៉ែត្រទទឹង35ជម្រៅ4នឹងហើយមានសួនសង្វេជិញ្ញថាននឹងកន្លែងពុទ្ធស្ថាននឹងហើយមកខាងនេះសួនសមាធិនេះនៅក្បែរបងប្អូននេះហៅសួនសមាធិមានរូបបឆាយាលៈព្រះមហាក្សត្រព្រះបាទសីហនុព្រះបរមរតនកោដ្ឋហើយសម្ដេចម៉ែហើយសម្ដេចសីហមុនីហើយមកខាងនេះមានរូបបឆាយាលៈសម្ដេចចូតញ្ញាណោជួនណាតសម្ដេចសង្ឃរាជហើយមានលោកោវត្តតំណាងវត្តនឹងហើយសួនខាងនោះ
bản tập bị xuân sớm mát thì cứ xuân áp hay ở tiền miền spain chờ quạt khoai bồn bồn ai hô tới nâng tiết tàu tập lâu tập tập tấn miền xuân ca chu rọt bông đà ri ai bồn bồn chập cam vị thí ai từ thọt anu sao ri bàn sa na bài rương hay những chu rọt hay mau khang mục cột tờ sáng miền xuân mới tiết xuân và bát chay về làm ăn ti bầm pì bồn bồn hay bồn bồn ai khơi bàn đi chỉ cần là nằm đấy bồn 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 khác để bàn chơi màu hay nơi cái bài nè nơi cái bài cái lái tờ sáng cuồng nó khang nọc viền nôn nữa cái lái co sang bồn bồn ăn thôm bồn để miền à kia sẽ là chăn ở bị khang cào bây chọn bồn hay bàn miền tu ru bồn ăn nơi bị khang lơ nên hay đàn nơi để bồn bồn sầm lăng mơ tờ khơi của bồn bồn mẹ nó say kế bồn bồn Priya vi Priya vi hia Sự văn là vi hia Cứ Priya vi hia búa Búa mê Cứ nâng liê búa mê sốt bồn bồn Nâng hay bồn bồn nà khá vác mê hãy mau vô nâng mà Nâng cứ mê mê tặng ơ Nâng hiền tê Hiền tê Nâng chân ní chìa kà nè nôm ai bồn bồn bàn skol vót hay lời nít mà xôm này nó mùi tiết Sầm mạc công thăm ở cái thơ căm bởi chí cứ đặc nôm đòi bọn cụ vạch trả rạp bằng nhau xam sụ chìa bằng nơi lúc áo vật tử miến đời xa lúc nơi cao bởi tê nâng hay nè ba vạch trả nào sầm mạc công nếu miến bầy bồn bồn chăm đôi ba vạch trả nào bởi tê dưỡng miến chiết sạch ná Priya Mahak Sat Pon Pon Tha Ma Chit Nâng kì hào mạch vinh, nâng kì hào mạch vinh Pa Vachana Pa Vachana Chit Rư Pa Vachana Chit Nâng kì chì Pia Đam, Pia Mê, Pia Mun Nâng giang nam mênh nâng nông sử mạc công Thâm mà kì thật nâng kò miên Miên bay chẳng đấy Pon Pon miên chăm đấy Tì muối Sạch chạ sạch chạ nâng mình ấy sạch chạ cứ mình chạ sạch thì sạch sạch chạ prai thá sạch sạch đấy tiếng tiền tròn bịa bất bịa mền nâng nâng sạch mạc công dương đã xa bịa sạch chạ cứ sạch đấy bất sạch đấy tiền tròn nâng tí pí khăn tây khăn tây miền này thơ mấy miền này thả ớt ớt thôn xây cái đấy ớt ớt thôn nâng chân sở mạc công dương cứ miền xây cái đấy ổng nọt hay cả nà và sở mạc công dương miền xây cái đấy ổng nọt sở mạc công dương nâng xài nâng xây cái đấy ổng nọt cả ớt thôn cả ớt thôn nâng tờ cắn ồn ồn tờ cắn đẹp xinh xinh áo màu chỗ rùm miền cả ọt thuần đầm bay chiên từ rục phiệp chuộc chì hay khi nông của Phật Sa Sna dưới miền khăn tây ba đầm bay nâng mùi đài cứ ẩm nọt ọt thuần ấy chia ba đầm bay mùi chăm đấy vốn vốn nâng nế chìa ba vạch chả nạ ba vạch chả nạ tì pi bàn tay bê khlác bà dương ọt miền cả ọp rùm tế cứ cả nà bà ọt miền sẽ kể đây ọt thuần tế chìa ọc ca bà ạ cổ xa bà xem xe nâng chôl màu rút riêng đình trìa nè đôi rừng cầm phlanh kinh dê tha nè khăn tay nhôm làm lưu phiện nâng ấy bốn bốn nè khăn tay nhôm bê đầy bốn kì chlua khăn nê lô bông bận bạt nó nhôm khăn tay là khăn tay tớ bà đầy đằng bốn nó chôl mà sài bài trường bó mình chôm bà bốn chôm cơ bà lô đàn ấy lúc ở trong bàn mới căn bàn này thà mới nhổm toàn mà trường nên mà phải ấy mà phí khăn tay nâng ở ở miền chẳng bán từ bốn dương tu miền kế có vận tải thiệt vết thua khăn tay nâng về ở miền nơi chỗ mùi luôn dường chẳng hãy bàn ca để tu miên để tế về nghe bên sầm khán ca tu miên khôn án chỉ rưng lùm bà nếu chúng nói tì bì chúng nói tì bấy cứ cắt tà nhu
chẳng vừa Phật sát sanh nơi không trai cô thua nó cứ miền sạch chạ khăn tây cả tàn nhu prai tham ấy pon pon cả tàn nhu na prai meta cả tàn nhu nương prai tha đằng côn đằng côn tọp côn nằng đằng côn tọp côn cả tàn nhu cả tạ về tì đằng côn hái tọp côn pon pon đằng côn mẹ đa bệ đa thế nè hay đăng côn nà tiết kru mẹ đa bệ đa kru ô bệ chê dê cha prê rì chê prêm hạc sát côn bà bốt côn bà thô côn bà xong nàng phôn phôn trao đăng thẳng ơ hay bê đè bốc mà đai tu miên phôn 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 miên lũ đạ quật với nhé nàng lũ thầm ếch nàng chuôn cá bông tít tụt tít tụt tít tụt ấy cái tít tụt nó cho tu sam hay mai prai tới bắt tu mai tới vậy đằng say đấy mà anh tesna nu tesna dù dù tới vô biển luôn nâng tới prai mùi mai mai sẽ đầy ao với tham mai tesna mẹ nói pon pon làm vậy chăng đấy thưa này người thưa chẳng ban đam mê tên tới bờ bay ni tầm niêm tầm loa này kia châu nam mê tên này nàng chẳng phôn phôn miên ọc ca đau ca châu chân nam đang sòng tức ở prea prea cứ prea nơi prea nâng ở bốc mà đà dựng đăng côn dựng tọp côn cọt hay phôn phôn mơ cọt chê cùm ru bốc mà đà dựng chê cùm ru bọc dựng chung ca bốc mà đà pra ở bên ở đạ bạt lô phôn phôn chê đạ bạt lô đấy hay đạ bì khăn nà tờ môn bì khăn lệnh mấy bị khăn cả ba lại miền bồn kha từ thái du hay từ tầm bắn ở miền lục là mà vĩnh mai prà ở đạ bạt lục hay cái bông là tít tút tít tút tít tút lục mà đo hay ăn khơi lục hay đã mai sai bị lướt tia côn khơi lục màu nâu ăn khơi phong mai đã mai nghĩa tóc khơi lục nào rồi là ngô nào cầm các bài mục tiền đó ta mày thà chay á là ngôn rồi thải cầu đó nè cầu này lúc mà đâu thà tê mày ăn khơi như thế hay mày ăn bán khăn cồn vậy thà chay á là ngôn rồi nào mục tiền rồi rồi tới bán có mờ tóc khơi lục màu bọn bọn làm chăng ấy bọn bọn đó bây khơi lục máu có tu tì vô bài nó tạo đạn mà bạn đâm luôn ai thì mai đâm ỏi tiệt với su mai mai đạn pì khang na tầm môn bổ miền tầm lục đôi đặc niêm đang đạn pì mặn pì na tầm môn bàn mai ta đạn pì khang cả ba tầm môn đạn pì khang cả ba nữa mình mới nói đạn lưỡi cả ba lục tê pì ta khang cả ba sau dương prai ta khang đâm lục nào lục ông na nơi khang đâm dương đạn pì khang tìm mùi nâng tờ vịnh đã về ôn khá ọt chè ở lư ta đạ vì các bá có vô bài nâng đạ hay lục trong ngày cầu phóng bên ấy hay đã về bài nâng chạy đón ngày nâng đam riêng tri tiền về chụp về đạ đã trong phóng khám áo nâng buôn kể phóng này smoot mình nâng phố có đạ mà về đâu cần đạ đó về chụp nâng về tiết cua khó hay con nên bay buồn ăn nơi chụp lúc rốt trôi tàu vật môn vật tân đoàn lô cổ nâng ấy chụp tập ăn khám áo nâng muối bố hay đọc bây giày nâng có khơi con gặp đạ bài lưu cơ bà lô ạ đạc nông bá ta đạ lưu cơ bà lô có phê xlâm xlô nhua đai nhua chừng thôi bụt thụ bụt thèng ngay con bạp thuần nạc con ơi con mày có vô bài ta đạ lưu bà lô lưu cơ bà lô chăng vậy nên rốt rô cái nát chút ọt tấn cái tui cái bên cột nâng ấy chút khoách lực bà à, lột tâm cao thamay tui cái bên giấy với chọp cái này đôi chôl cái nồng mùng vậy thì tiền cái này cho làng thiệt nâng bàn chìa cá lực ưu tiểu hò ôi bồn bồn đăng thác cái nồng niềm dương chìa nệ rộp an và bột sát sát cái nồng niềm dương chìa sát sát nổ sát cứ trở tại đăng đạ bàn lục dầm mêch phơi bôn dầm mêch thay bằng công lâu chậm mệt, nấy cần để nhom bậc cả na tham
riêng rõ ẩm phí ba vạch chân nạp sở mạc công thăm mạc thức Campuchia cứ đàm đòi phía sạch chạc khăn tây gà tà nhu tập bình ảnh anh bố cứ thà tiền trắng ẩm nọt ọt mốt hay nâng ca đăng côn tọp côn nâng ai xôm bình chọp trầm bình năng xôm bà kênh phố chùn phố chục chây cực ổng cực hình xôm át nằm mô tình nìa môn nâng sai mê tá dương bệnh sản đập nâng sản đập nâng chùm riêng xa ma cung mà bọt tiết chìa bọt trong cà rào ý đây đi bôn đòi lục rù bình đất bồ bị sất สมาคมทอมและกระทึกกัมพูชามีมันมัญญาทลายทลาพรำบุญยังรวมคมนัดกันตรงเชียงต่างๆเชียงน้ำนางสร้างต้องอยู่อ่อนไหวมวยตบาคามเชียงกระบังนั่งคำสกอต่างหัวรวมเรื่องทันเทเวงปีสกอเจในสะท้อมจอมแท้แรง ไม่อ่อนลุ่มตุ้งสมแดงแสงยักษ์บุญบุญสัญญาสมเล่มสายใจจังทองรันทุกโซลือจุ่มตึงแดงบุญพรำพีเต็งสลักโซ่ป้อนเล่มทุนข้าบ่มวนจุนกระดังเหนื่อยท้อนั่งดำนางต่างสายบนสังสนาการทบทวนเจี๊ยสกอดอกบ่ม สวรรค์ภูมิสมรุนได้เป็นอ๋อจิตในทอดอกบ่ตาจะนับเปย์สาวกับสาวกาหันโตสาเปเปปานในนาวสมอ้อยแปรปุตแทะสังสนามสายตูเตอเป็นสกลโลกสมอ้อยโลกแตงมูลบาน ประสักจะมุนีสัมปตรงตรัฐานัตเทสันเตปะรังสกหังปมเมนเสกใดสกดอเตกราอัมปีเสกใดสงบลายรัตนัตยะเตเจนเนกัมปุจารัฐเวเสนาวดทังเวรละหัง ปานเตสันเตเพียววังจะเนียยะธาดอยจะในประรัตนตรัยสมจะเนียนุจนเนนึกนองกัมปุจารัตนังสันเตเพียกุมใบประกาดอตัยลายสมอนุโมตนี